Sa granmyn efo'r giwiau Welai ragor yn gorffwys ar y gwynt Dipyn dy'r haf yn gwawrol Mae hyn yn symud ychydig bach yn gynt Gandau lwydref i gael ei awrol Mae'r gian rewi ei gael yn stenau Syniad o'r ei hadael allan Pryd yr flwyddyn Bod i wedi'w gorffan Mewn i'r llawn eitha lleol Deitha fi pwy fedri Cadw wein ar ei gwynion Rhaid gwyno Chwilio mewn hyd a lledri Glaswedd fesul yn dod Fangor ffilm o'n i'r cael nesaf Ti'n sylwi ffwrdd a ni'n sylwi pethau bach Gwneud sydd o fel unrhyw bethau Os yw'n meddwl bod rhywun yn anwach O'ch chi'n gwylio mewn hyd a lledri Tywod yn dŵad fewn i'n rhai Ni di sefyll ar geri grinio Nawr mae'r pictwr o blaid ar gonnau taith Yn myneffro yn gynt ar geilio Dwi dal i garin y morau glannau Bod crinau hi wedi'n rifo Dwi dal i wedi wrth feddwl amdan chdi Yn gwir bellawr graig Seintiau gynt, lleisiau llun sy'n sifod hen, a welon y gwynt. Enrys un a'i fraich amdana, enrys un o'r lle amdana, a'i reithlythau, lliwiau achlyd fel Enrys un sy'n llong i'r gael Enrys un sy'n llawn at sgrofio Sy'n gwireddu fo breuddwydio Enrys un I garmadru naw yn hobi Am ddoi gwyliau yr haf Chwarae cuddio Yn
drin y ddwywain braf be ddaeth yn o chwaith sio ac yn chwaith y gwynt teimlo nad oedd ar y ddiwedd un mae gwers i'w gael Henry sy'n a'i blaich amdan Henry sy'n i'w lle ac am a'r ei fflith Yw i am achlyd fel y gwyn Henry sy'n troi'r gam Henry sy'n tawn at stromi Sy'n gwireddu fy braidd Jocs yn codi ano draw ym mhodd i'r tai Wyliau sy'n ai fwy nac unwaith I beth a foedd i Ond i'r haban y morfa nefyn o fy modd Henry sy'n ai braich amdana Henry sy'n i'w lle ag am a'r ei fflith Yw i am achlyd fel y gwyn Henry sy'n torri'r gael Henry sy'n tawn at strofi Sy'n gwireddu fy braidd Henry sy'n A hefyd mae yna wedi ffonio o Bangor. Mae Gamaig o Bangor, ffrind I Chin Aned o Llandegfans yma. Gwna di yn fawr o gyfeillion Parcha y galon sydd yn hau Glyna o dyn mewn ffrindiau fel hyn Mae mor brin ac yn anodd i'w cael Hawdd iawn i'w gwneud camgymeriad A dewis y ffrind ac i'w driw Yn sydyn gawsio Mae'r ergi yn dro A hen galon sy'n teimlo i'n byw Mae amser yn dyrod mewn bywyd Fan'na ydyw popeth yn fen Mae'n braf cael yn yr amser pan dda gan y ffrind sydd yn ffrind doedd a ddel Gwlad I yn fawr o gyfeillion Parcha y galon sy'n hau Glyna o dyn mewn ffrindiau fel hyn Mae mor brin
Gaernarfon a Pwllheli, lle mae ffordd yn mynd yn mynd. Mynd heibio, glas yn llifo, dau a lle o fawr. Ac yn gofio yn hollwg ni, amser nawr i rannu lawr. Fydd mae'r afon yn ddigofus a wela sydd i'w cheiffen. A fe gweithig sydd yn neidio a wlyb sydd i'w cheiffen. Ond o weld byddegwch heddiw, fasa chi yn meddwl dim. Cafren bwc, gofod gariad, yn awon llywni. Ond y cyn ar ei ddent. Roedd hi'n noson fawr a stormus a'i tirafod dros ei pen. Di un o'r ddau na'i ffyrau, Cafren Bwclen ei ddyn o'r wen. Fydd mae'r afon yn ddigofus a wela sydd i'w cheiffen. Am fe gweithig sydd yn neidio a fy bryd sydd i'w cheiffen. Ond o weld byddegwch heddiw, fasa chi yn meddwl dim. Cafren Bwc, gofod gariad, yn afon llywni. Ond y cyn ond bobi a mae ffwrdd, coffi'n caffi o gael bwyd. A gafodd na y cynolwyn i goffi bont i fynd dros y ddŵr. Fe dalodd i gael bromes, does dim byd i'w gael am ddim. A fod Cafri ei fod gorfod, bod gofio'n hywel yn mont y cyn. Fydd mae'r afon yn ddigofus a wela sydd i'w cheiffen. A fe gwythig sydd yn neidio a wlyb sydd i'w cheiffen. Ond o weld byddegwch heddiw, fasa chi yn meddwl dim. Cafren Bwclen, gofod gariad, yn awon llywni. Ond y cyn Cafren Bwclen, gofod gariad, yn awon llywni. Bont y cyn. Roedd yn bwc o'r hwyl iawn Istanbul. Roedd bywyd bob dydd yn wedi fynd. Roedd yn amser i sgwrsio yn chwerthin. A ffrindiau yn llawer wytrin. Roedd yn ddynas yn llawer yn harw. Pobl yn mwynhau o gwyn. A'i bil na wyt ti yn hwyr pethau. So beth mae things mynd yn hen. Wyt ti'n cofio bydd yn hir a gael ei o clein.
Tair mlynedd yn ôl. Anyway, oedd yn amser i sgwennu speech, i neud speech. A ni'n gael lot o hwyl de. Anyway, nath y gan droi yn diwedd. Nath y speech droi i gan o'na geiriau dod i'n mhen i. A dyna be nes i sgwennu can. A peth gyntaf nes i ar ôl gorffan o ffonio Annette, fe mi'n deud fi. Dwi wedi sgwennu can Annette fyna fi. Ti eisiau gwrando ni? Ti di fyny ma'r air yna i fel ni siarad. Ac dwi'n gwybod bod gyda Annette dipyn o ffrindiau yma. Hyn yma ydy trafeilio o bell. Mae yna un arbennig ydy trafeilio holl ffordd o Italy i ddod yma heno ar un unau ddau. Stefano, ciao. Buonasera. Prego, gracias. Gracias, amigo. Ydych chi'n ôl yna? Wedyn, nes i ofyn, oedd ddim yn gwybod be wneud, ac mae'n penderfynu ffonio Hawys a gofyn i ti ffansio wneud y gan nes o'n i recordio efo Annette 2 flynedd yn ôl, nes o'n i recordio yn y sain, ac enw'r gan ydi Can Neil. Mae chi Hawys? Ti'n hwn Hawys? Ti'n licio ma? Growl da, swi. Wws. Reit, dyma ni. Rwy'n yn cofio yr amser ond fel fo a phan oedd yn dweud mae o'n ddigon o siwr dy siglo yn ddistaw a chdi yn dy gry a minnau mor falch cael dy ddangos i'r byd. Beth gwedais i bydd yn adwyn, bydd yn ffyddlon ar y galon yn fawr a chofia di hefyd bod y draed ar y llaw ond nawr fyddai'n hapus fod gynnod ti'n wraig bydd i yna bob amser ar i fydd y graig rwy'n amser go anodd yn dy fywyd ti dy iechyd a dy salwch dim ond siarad y hyd fe newidio dy bywyd pan es ar y we a chyfarfod a merch oedd yn llygad ei lle ond cofia y geiriau a beth gwedais i di hefyd bod y draed ar y llaw ond nawr fyddai'n hapus fod gynnod ti wraig fydd i yna bob amser a hyd bydd y graig ond cofia di hefyd rwy'n byw lawr yn lôn dim ond
galw acw neu godi y ffôn. Nes di newid fy mywyd gyda chariad bob tro a fy helpu i ganu ym mhob pentre a bro. Yng Nghwmni ein gilydd y llwyfan yn fawr a ti wrth fy ochr bydd yn gadael i lawr. Ond cofia y geiriau a beth wedais i. Bydd yn arfwyn, bydd y polon a'r galon yn fawr a chofia di hefyd bod y draed ar y llaw. Ond nawr ddau hapus fod gynno ti'n wraig. Fydd i yna o amser a i fydd y graig. Fydd i yna bob amser a i fydd y graig. Eistedd ar lan y berau, yn meddwl am fi, o gweld y llongau hwylio i'r berwi efo fi. Clywais hanes gan y bychyn, fel hyn mae'n hawdd yn sôn. Wrth gwrsio, os yw gweithredau yn laban y gafon. Efo gilydd! Felly mae'n sôn. Wrth gwrsio dros i'w gweithredau yn laban y gafon. Wedi newid, mae'n oes y fax a teleffon. Di eri na'r elidir yn pasio o ysmôn. When a hanner cant o berchen yn canu am y côr. Syludol oedd ar y cychod i lawr a môr. O gilydd! Felly
Wrth gwsio dros i'w bein neu ddau yn hafan y Gaernarfon. Felly mae'r hanes, ond felly mae'r sôn. Wrth gwsio dros i'w bein neu ddau yn hafan y Gaernarfon. Wrth gwsio dros rhyw bein neu ddau